ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Aye no mumenyi bw'orugongo rw'ogusi kwabeire gwokwebolya nkayoranyole endagera yetugo yago bono ekampani ya Sigma Feeds ne bwatali chibu lyago mbabwate endagera y'ekinguruwe iyo manyekantabuna so and winner mash pig finisher mash egati echinde mbabwate endagera y'ekinswe endagera y'ebimuni n'ekisese wachakire bimanwa wekabire byakinire mbabwate chindagera chechinkoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egati echinde mbabwate endagera y'ekyombe wachakira eri y'ekimoli yani calf winner billets endagera yokomenta mabere na mwigo mbabwate endagera y'ekieri iyo manyekantabuna ranger cubes egati echindagera chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki kya maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 cy'omutinyo gatana limo mwako igabwe kirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu rindagera igetugo yabo. Twaichanire korali gutumuka kumungina Yemima Kirubonchore nomungino nyagosira Mark Nchore Nyamache ngina nyagosira William Nyamache na Francisco Samuel Obangi nyagosira Priska na Morao Abel Moranga na Margaret Richard Ocharo na Ziporo ngina Kwamboka Sarange Bisieri na nyagosira Barongo Muibolyo mwaboke muma Yunuke Amona Gisare Nigale ngina Koro Thomas, Elijah, Maureen, Josh, Amos, Patrick, Nehemiah, Aska, Abakoro Kondieki, Ochwanyi, Wycliffe, Nemuel, Sarah, Magoma egati abanda bange ngamo na Victor Sultano Banyi na Mildred Momanyi korwa Ndizi TV. Nigara rusigwa senkendu ya keroka alhamdulillah tariki 20 cy'umutinyoyo asaberwe na koye nigwa senka yayi imeye kinyeroka yikomoni ebyosi sublocation nyachekiwa bubasi county ya Kisii asebonsi bakirwe nobokendu bwo kumosiro yo mwabo ntubona Ndizi TV nigoto gutuma enkora yeto. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mpendwa msikilizaji,
Mchumurikere bono yaragirense yamo yabono margobo chinga kingo kwarigania SMS ya mangana maya nyaro kumanyagati ya reto abereto kwarigania cross mambia yalenga ntambe weka chinse chigobono chabono margobo litukeri gari ya Jumaine stariki 13 omutenyo gatana limo mwaka bw'ikiri bubere na 20 na mange habereka okorekana ayu asari bango chiko sansamura na kumanya ase margobo yabono abo nyira sobutuko bwale ntuko murekira mangana lengite finance bill korenda sabona SMS ya mangana maya na mange to abereto kwarigania Kondra gutubwate gwetera nsemelia ya mtandao nsemelia Facebook na bogotanya rabuna Ndizi TV News Digital na bagiga nsemelia YouTube na bogotanya rabuna Ndizi TV News tubase kweba gutubwate gwetera se website yetu na butambe www.indizi.net unara konyara ya monenda mango litokubwatira nere gwetera somo na wimanyiriyo igakoro kwa Lydia Mosteka klipetino ndira mukera kone kichubi chamu nuri gicha wekere senchira yobo ikanto yekamanyiriya senchira yoko ya chutia ngina nenkomanya senchira yobo ime And kupunguza mkate peke yake is not the solution. Okorobekana kone kiwase county ya Nairobi chinga kichiyo kuligere finance bill ya sigati ya babunge ba mochire finance bill ya boto kwali tukuri ya lero. nyumba chaka chuna kuru toke ndoro kera buzongo magacho tanya ko chaka ye nyumba nonye abamenye kurose county ya Kisii niko bagikirigati ya bachume bago chikoko bakoli tukuri ya ramisi ogotigwa we finance bill. The proposed 16% VAT on bread has been dropped. Amaonjeri ya se finance bill ya se committee ya tebire buna ebanga somogati teyo na boygo chibesa so gutuma chibesa nchiri go che commentwa. Uchaka SMS ya mangana mayani gobono aboncheri kurase chiro yaliyo bonye kutoka bono ase wodelia ya magina nime ye county ya Kisii niko barokane kwe murunga ni asogote buna chire yose ke tambe yabereke wagachwa senseme tebo chumba chake bara kolenga na aboncheri niko bagante kwe murunga ni asoko barwe chumba chake bara senseme yo buna tokomanyigwa no mulike to Dorcas Kemuma Aboncheri abechiro yali obonyo magena ejo gotoka ebunge ya mumachoge barabu Kisii County nigo bana abe murunganirie abarayibe county ya Kisii asogotaikirania amagendero ase echireywe na baraboni babeire bagwetera mechande menge ase chireywe tabwati nonya ne chinyomba chakibara ase bakwigamera chingaki chembure gotwa nonya no mubaso nabayigo ase obochafu bwabeire bogotichana ase chireywe gose esiwechi yabeire ke kubatokera mono asa marieta ngoro kufrida nyasuguta njeno mukachi magena to chande gete to koni jingi nyumba gaso igoro to bwate no ne ria budi cho kan to bwatiga kamarieta ngoro ku Rosemary Gesara bakondoka macho ine nabone kerenga kichise achirie mbulego tu to konyore mechando to takeru to tuare shedi egara nto gotueru asa marieta ngoro kwanjari iga ondo mukachi olio bonyo gaiga changamoto ni nyingi to gwetera gabuna bana igo mubaso no to gwate chinyeni gachiko yo mubaso atie muburi to letere timu niwe ito aga ikimagira mate ndu to letere ti bana bato chandike tege ibintu byakonyire ana ndumetire gitogo kora lights yo kwa bega tijikabenus njiga trio bonyoro kora where there is a business ye koran koruma bibaka yawansa ine otore musunte imenge tege tangani and the toilets jaba ngina ba okorega siga chinyeni abo yasara abantu bapoda agaiga even toilets nji aserio bonyo nigo boigo murunganirie ogokonga kubogima imeyense asebono batebire buna nigo bonchire bwabo bwairanire inse asiba mochirie serikali nene asoko genderia gokonya obogima acha mimi naitwa Isabella toka Magena Yobonyo mimi musaji wa mboga Azoramani ulikuwa unatuambia utatutetea sisi wa mama lakini hatuchaona haki yetu unatuteza tunanua nyanya grade 1 1400 ukiuzia mtu nyanya 450 anunui sasa rudi kwa nyumba turare tusaidie tu ebintu bano byakonyire chinyanya cyakonyire ndo mya tisalero twagorira ndo neli nini mya tisa cabbage yachire miwano ndo banyene tosi nyingi tokoni kile kintu gyakonyire si wana biashara yenyewe tuko na changamoto especially mnatoka bega chini ndio Nairobi
ou expect konyore faida lakini kwanyore loss monto gutumira chingini kero kendo gota chingini echiakora echiasareka kero kende chingini chichisoge tibesa kwanyora bono yete tibesa libaga chigo okonya bono kwanyora ande okoire na wichimega no bayeganirie serikali ye county ya Kisii ane asiba muganirie mubunge bwenseme yo Badia Barongo korosya chinyumba cha kibara ebibanda bikwigamira chingaki barase obonchorere babo egati ya yande tangoro kwagina sinyanduko orabiri oso orabiri manyekaine bana nje nareko boli omweshimiwo ito Obadia Barongo iga nainyorete lyobonyo mama mboga natotebe tingo twara amabuli atoroserie eshedi atoruserie ubi atwagacherecho ntwanya komorora twairo mogaso baka twamwamireti gaki omweshimiwo tokonyengo oyo muno omweshimiwo oyo simbarat ata gotokonya none lyabuli none tayanto bwati igotore bisunte gaki twarenge gosaba omweshimiwo atokonya mabuli naende batokonya gaki batoroseri none eshedi asitokoigama none ngaki embure gototwera na igototwerera turi na chinyeni ngaiga gaki simbarati torigere lingocha lyobonyo ngaiga tochari na mabuli torayatara Dorcas Kemuma, Ndizi TV. Biyamono mulikete Dorcas Kemuma sorobochi rwa sencheri yobo ikerano gotigana yuni gobono abalemi kurwa sensemo ya Itumbe baboligo na nsemeli ya Nyamache kone kibuna mbali kungainwa na kone kingochora barabara yaba ya sobo director obogochi gokolekana omutinyo gestari kemeronge bene sane setom kolengana nabalemi yabuni go baboligo na maiso na gochora barabara ikerania magendro no tokumanyigwa no mulikete Varina Osero. Omunyakirogo ase factory ya Itumbe na boigo Nyamache Kennedy Orioki nigainekia okoigorwa wetundubari ya inani eyo yaigwa enamba asera chakobo koreri etarike yemo yomutenyi ogatano na kabere omwaka oyo aseri tukolia rero tore ase paying center ya inani paying center eyere yaiguru rero bisiari yaigwe namba yae NC 163 Eye goja goja koruchulai abari bono bari bakabere chi planch bone tundubali rero yabero biseri open Director Nyasati ago seni etundubali yeye yabeire miaka 12 ere planch director nero jagete tundubali yeye nande rero nero nyerete ire namba chinga kiechio Oriokinigo ya kirekoko asobo chori bwa director bekemerigie chae ubobura kolekane chitarike meronko 25 omotienyo yo chinga kiechi ne chobo chori igo naja asabale bibainani najire kubasabe kura yabo aso wanja kwabo twakwane na barabu batebire nga chikureji chigo cha 28 abari bansipi bainani ngakimwateba nigo abagani abaremi gotore chae ndonke eryo gukinia ekemeriye chae asalie ira yo kugendereria obokoreri borobya echae ngia muna rero nanyore chae achire inani amatunabere nengoro andi togendere korosie kemerie gitu ndu basa ko chigotore chaembe tomente buna tokende tokotore chaengi ego tonyore quality asensemo yabaremi nigo bamoto Orioki asemireme yabere ka gokora buno mu director na kumugania kugenderera ko bakonya butambe watokonyire igo twarengare twachandikire kurwe emyaka eri lakini kurwaso twanyorire obuya watosikirine chae ngonyotoro babesa bwitoboke twasukiria abana origereria abana baito bara abande mbale basomete na bara ubatakire basoya none factory yesore tonyare ko bakogotokonya nona bakarani baito kwa ba machike kero bago chamba gotubwatere ki tare gitato go gusabaiga muno kogenda nande round yo muizo otokonye abantu baria kinamba njire jeje majani chae otoruanerere chinga kiechio abaremi nigo babori wa gutangainwa na maki korende kubachora abarai barabaronke abo barabakorere amagenderero jera abantu bali bakurwanerere kerweke na director baachire na siringi 500 siringi je 500 ntaetemba boli abaremi ba mintu obo maene bwa Nyasaye factory eri kerogo jorbuno mo director tori koye guziribwa kanumo sahara kakiora to 500 factory uko chikoni onyore 500 chiao so ntaite kubasaba abantu bamdo na kiti morigereri chibesa chichigocha kali chigo ikataro 28 tikatoende tochoro mwako director Orioki chikura tafadhali tochoro abarai abaratokonye
bare to boli mwe to buya waso bantari baba nimi abachitundu bali chetu chiko ruwa so bonge wetera so bora yo buya abaremi aboni go bateba tibari goche wanchirana n'ekisegi asoboremi wechae korende ekibaganetie no bora yo buya nabo igo amagenderro abantu bapa centro ntotageti tochake koreta mangane yechisegi aso bora ibweito obora ibwechae nigo bora specifically aso boremi bweka amangana ya yebinto binde tuachakire gokora chisegi ntune bora ito taete koria go reporter ya Ndizi TV area triane Evelyn Osero Gimono mulikete Everini Osera sorobo churwa senchere yobo ikirano gotigara boigase kamerigie chae ni gobono abali mikuru sezoni ya mekene ba bori gukani kibuna nkolenda bare kameriki yabo ilibono gechiko bakonya asamo tukali bosio ane mona sokonyara gwekinia asokonyara gokinia kameriekyo asoko chikonyara ligesa ligia yale konyare kana abatogu chore kya batwa chore dentro jas ba to iro bana go to mendra kende nande bono nane kialenga ge ke ba ke rusirio ba barire lakini bono to tenga to tu are change bali ba go to kabaro usto ko beko ba me kishwanga ba to sukiri kurwa se to le bono ba sukijikiro plus echai ekotoke tundu bali ekorara terara echai ite togotora kwara watolira matabere ogotebuchora matabere matuachora buya lakini bono toguchikuke tundu bali yachiarara yachenchie kara uchikuiri mono kara ki none gwatete kupima no chikiro nonye 50 kwanyora chikiro chiakeire aba minto umurayi to chira ukuruke mima twasabire director inde to change to tware change na nditokora mangana abana baitu baliska bange banyore chigasi situkwate challenge nguru tundu factory lero tokari kunge chai tokari kogenda nyansi ngo factory kare kogenda chi factory chinde wana tole boli naki chibese chinande chikogenda chikokoba guchie factory ende chibese chibono nchiro to chakoya guchiri to ko botambe tukana chuchibese finally factory ite kora iko karagasi Bono tukumina ki aba director abalinde bono toko chora bagendo nkirende bono baguchi batugambira echine chibase chito mate tobegetali kefa mima nkoborinde kirogo kyobo director wa Makenen zone ase factory to ya Nyansiongo babwata mararamishi na echae yabo no ebagotora bali baranyora muntu ukunyira nabone korare tunubari amatukabera 3 nainde kere yararire yenge chingeni kiriyo kwa kere kyararira matuka mange rateri yaye teyo wo babeke chayabo abandi nabo bakurika nakini mbogo cyara kinchibe cyabo cyakora kicyabutorwa alise chitundu bari nawe nabo obo ibimborororo okonyora kinamba nkirororo cyenanire cyoborimo okonyo omuntu tabwati no n'umutino no yomo lakini kwanyora yabwate sleep at the end of the month into abalemi tokubori kinambe kinga kiche koenanwa paka umuntu utabwati echaye ori umushara bokitidie obono obibi abantu bagotokorera bonus ito tori kibesa kiria na boikoyo bakori gati ya menye kurwase bunge ya jabo macho gabura bumenye county ya Kisii boni go baganirio mora ibwensemejo osoma bunge bwensemejo badia barango kwa nekibuna ngwa kale siko mangana ngite finance bill ne kwa kwandi tukolia le raso konyara kumurekere nganejo na gote yabuna tebwati bokonyo go chia sabale gati ya menye kurwase nsemeli ya lyo bonyi na boigona magina ni go bate birebuna magana tiabara ikorogusi go tugoterare finance bill no tokumanyigwa na Sam Mijenda ime yario bonyo magena ase ebunge yabo machoge borabu abamenyi basanga ebirengereri byabo igoro y'omuswada bw'ikibesa oikigwa bungerero Marieta Felix Abuga umwana boda boda korwa magena rio bonyo mupunga na akoro gwa badia barongo muntu munya kabisa muntu lene kinie kija bono rere stogete finance biringo somwere igon stogete mona sengenje mona bono kormaro batinda aragero mono jira ko aga teliaka na sinyirukolia finance biriendo jenga kegweta nojenga na bakungu baite toraje to batome bano chisobo sengenje finance biriene mpe mono samari tangoro kupita osekongachi ruase dio bonye stage anje na
ndino mustuko monene igoro ye finance bill marita ngoro kutomeni kibebo mwana boda boda liyo bonyo njenga teba abagambe ba minto twachorete batokore mirimo ebinto binde mbire baikire bono batagete kobetereria gokora tutanyare gwanjirana kuna intu abagusi twabeire toko stoka mono sana ase finance bill yabeire na ikwetigwa nore paje dia some tunone ya tusukosete lakini this finance bill ndonye target ukwana na Ndizi TV abamenyi abo nigo basaba abarayi kurugusi anene muno omubunge bwenseme ywe Obadia Abarongo gutukuterare omuswado uyu ngo saba ababunge baito mono sana yo minto eri person Obadia Abarongo akiarengerie gendekyo to amachoreta chiko to egerera mono tigatu egerere egendeki nge eta kegweta igoto tindekire igongo saba mubunge ono korogo Obadia na akirite kura no baremu akane finance bill nigo be murunganiria obugima bwa kungire kubwatikana no gukina kwiriguririe bintu nako nachwa ebango yekerengo keiguru wetera asaba baketutabwatia baba ututabwati kende gyons tukonyanyas mono sana kulingana ni finance bill na still muje utumira muna intu tukorigia tugwasoga ro nyine chipepigoro guturega embure gutoita chipare je chimbe abana bona abarezi ko twanya kubaka na visi yo obugima bwa kongire bakabono iga nane twegwire yende utagete gwetigwa bono no chimuna abatagete gutotinde katore moya nigo basaba omujumbe Abarongo kubarwanirira iryo banyore amagenderero ase ensemeyo benabwate ko ndaso muchumbe umachoke bara bwo Obadia Abarongo tuwagochorete tuigerere tigakobera isiko mono inchukua na abantu baho chipase linchi acha bane bagete konyora chionzi abantu banyore chiparo motoroseri tokora magendero toje mpyo minto gaiga bumachoge bora bu constituency Obadia Abarongo no roche magenari obonyo stage we have a lot of problem egente getanga ni tubugate lights yo kwa begete chikabenus njiga trio obonyo lokora where there is a business ye koran koruma bipaka ya 4 otore musunte ime kurindi nigo basaba abarayi kurugusi kubwatirana iri konekia amagenderero kwinkiranirware ase orogongo ruwagusi abarayi abaito tyorete champ monso Kisi County engimana Nyamira ni omugwenete gocha hamo as MP makwanire ugeri muri abagusi antu mwatokonya kuja gusiga ebintu ebinge byabere bikwenda ki ata counties into Nyamira na Kisi County ntwanya kora bintu bigocho buya lakini ni numugandete kunya gupus ebintu ebinge na chipana finance bill cyalete samarot of problem MPs otobachorete muimirane mu abantu bamino ngakibare abana inchi baino ngakibare abo n'abamenyi ba ryo bonyo ime ya magena bagukwanira igoro ye finance bill eye kigwa ase ebunge kuri portal ya Egetaseni Ndizi TV nchenkoro kwa Sam Miyenda na gotigana ibyo muri kito Samu Mayenda soroboti rwa sentere yobo ikirano hamenyikurwa sensemo yabomeroge gotoka ali Goma sensemo ya Marani ya county ya Kisii niko barokane ko moche serikali ya county ya Kisii kubwatikana bokoryo bwene mono senseme ya yobo chenu niko na baba murekere ko mochomo MC bwegodi yo ana mono sogotoroso Kenya getali Goma dispensary ibagote bune chagete korosi go mwaka bwechiri bubere na 14 kabone igeta nyakoera asabuni garokane ko boro sana buna tokomanyigwa na dipona asanya ime yekenyoro kia bomero gali Goma kegotoke meye wodi ya Marani abamenyi borogongoro igani ngo bakorokorobekana bunenchire ya moyo konyoro bene baba buna bakie kuram maega yogo taikirana we dispensary yeri Goma asega kemia kai komiyalire getali yetu achagete proposal 1996 tukachaka kunyaga ikaba accepted ikachaka kwa gachu wakabono iga ya kirire ongwaya kerachi tukugore tarachaga iga atwa mubortinga muga Kenya gitali yeitwere na kwanyibire kwa togore tacha tuomera ni nyanguru na nyansaga wono na kirende nyagitali na kitoko cha kurwaligo atatebya yani nchendigereria katene nyomo ombacha kana ngaya yani ngente kyo kyachire se kwende se serikali wanaende tukajire kukanyaga mone miaka yabeire miaka 10 kurwe komenta na yweni go baereranga nige kubabera kongu barabukonyoro bokoreri ase bono baruo kubulia kwa bogo chase mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria engani yo sobo ime italiye kwa metemete emerete ime kirege nte kemerete bantu abakurwara twana kubogoli
Bono ngaki serikali itago tokonya ngaki tu nyagitari ebe completed tu ni tutorore ngaki baminda serikali yitu ni ntu kina kienge twanyori bantu twerware yang abantu abarware tega iga bagusinyi bagusinyi kwenda nyagitari bwati para bona batuchandegete igo mugaga kuranjara tokonya nyagitari yeri goma amasini roti yachete kabe kwarora mapera amire ime abana nabo bakwebisa ense muno guchandeka asegeke getambe ogosemeria kwabo guchia sobokoreri bwa serikali twajagiti nyagitari challenge twanyorete ntangani twabukoriti omuntu kurwaiga ne wiri baroboka basongo kora nyagitari challenge anga kurwari tukarangari ngaki nyagitari rakobera anga iga tukasaba mone sati tubutorera saiga nabana baremi nabo bachandegete banyores kwende sati kanja ekabutora gaiga tukachaka kwagachare ni nyagitari ye bona iga muchando tubwate nulinga nyagitari chirare 3 to 4 kilometers na byumuntu kuchikoike nyagitari ye eito muntu karwari tabutuko ni shida twachandikire insae toingena nelikura tomenyete akairandi aka anyore ntubwati kendegera tokonya maene usakurigeri para teyo usakurigeri bono iga kende nkeyo nyagitari teyo bono kengana na macho ukatubwatega nonye nabo chinga kyecho nigo bamomocha omwe misiwe ward ya Marani mweshimiwa Dennis Ombachi asogotaikerania amagenderero unabaliereteira chinga kyeche campaign aene Ombachi numusike sana nando Ombachi numukolie gasi engiya nyoraka twachire senka yaye amaene ago tuwera kambuya twa misini oto 10 yaito twara otuguroma chere kwako lakini sama gendraro ese kintu bwate ago tubanya gitari ere kaseteti nigegitire buya ebwata abanyagitari bakore gasi buya lakini bembeo bamito Mr Simba Arati chipara ntubwati is an impossible iruka likliko chimumbwa ligo mambanda nyana ligo mambanda amenta musia ruruchi besigenda ngo bisigenda ligirya ngorore ena arwanete segi tukarwana abantu tukamaja kolemeruwe kaigoru ekabekwa elikarabatinsa so tokonye kuranje ndongo kwana to chande gitega iga enyagitari ego yabege tukare yarire chibesa chinyinge nainde into tubwato mo emusiomo omenyire sana obisi asekitu tuchache engima obwenere oitanti myaka 10 obisi lakini ngagento bune gatari gokenyura polling station no era chikura que gata que tomen comida ko tata na bantu beli goma mo kaje titu achane kirebobe giko lipoteria igetaseni kia ona mbeye mo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kiabo meru galigoma ke gotoka imeye ward ya Marani imeye bunge ya kitutu cha cheno thiritalia asanya Biamono muri ketodi pana sanya sorobochi rwa senchire yobekro monchu muri ngoma nyugubuna kurwa sensemende studio ubune biro bya nebabire biko butoka na mangeto kwaliganeti inyirabono ni gobono asenchire yo kumunyura Monica kivuti yubono wetaka wa kwalisa si asensemerie kambero kya Makadara ni gobono ensemerie kambero ya Kisii County ose Kisii locals bakora masaba na siritu kolyare robotra kumanyisa isatom urubon rwaliganigwa na Mildred Mumanyi boigomori kyo butambase wizara yoboerane Professor Edward Kisang'anyi na raumurubiryo bwo nyara ko enekia obusime mete asensemeria ya Nyanturago ayungati retura murekire boigo igoro yamangana rengete birengario igoro ya finance bill amanyikuru asarongoro gusina bogone county ya Kisii sobwagare mbaru birengere byabo asaitora chikomurekera ekero chikoro gisa na buntu arumanyi uyumora chikosanga mona into igoro ya finance bill ase margoba yabona sayo mananda mange tomuranisa to nyaro komanyia asenjere bekero ngati abantu bambabe kubyara ekero bakorokorobekana se county ya Nairobi asokwa mereria finance bill ayo ntomurekere chikoro gaisa tochi abona butego kirabona ko yakoro musmware mangana magia asenchira yobo ikiranu tomuranisa to resana nchinkoro kwa Vincent Onyancha.